Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mienh muoz aac, meih mbuo haaix dauh maaih hnyouv oix hoqc hiuv Ging-Sou camv jienv faaux, maaih hnyouv oix ceix mbuo ganh nyei sienx fim, maaih hnyouv oix ceix mbuo nyei jiu-baang nyei sienx fim, mv baac haiz ganh mau haic, doqc Ging-Sou yaac maiv bieqc hnyouv, daux gaux yaac maiv taux dorngx, maiv maaih qaqv tengx jiu-baang nor, gunv liouh hnyouv zimh jienv naaiv norm dienx taaih zaangc mingh oc. Yie mbuo oix porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih bun meih mbuo muangx, tengx meih mbuo bieqc hnyouv camv jienv faaux, tengx meih yaac tengx jiu-baang nyei sienx fim tov jienv mingh oc. Yie Bienh Fuqv Orn oc. Longx hnyouv haic ih hnoi mbuo aengx duqv daaih buangh doic yiem naaiv Ging-Sou yiem dienx taaih. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx maaih ziangh hoc duqv daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou. Tov Ziouv ganh ceix fuqv dauh dauh mienh muoz, dongh a'hneiv longx hnyouv nyei muangx Ging-Sou. Tov Ziouv ganh ceix fuqv oc. Ih hnoi mbuo oix daaih mangc taux Tin Deic Douh 32 zaang. Naaiv se benx yietc zaang longc jienv haic yiem Ging-Sou. Naaiv douc ziangh hoc se benx longc jienv haic nyei ziangh hoc yiem Yaakopv nyei maengc. Naaiv douc ziangh hoc se dongh Yaakopv nyei maengc tiuv nyei ziangh hoc. Maiv gunv hnangv haaix nor, naaiv se maiv zeiz Yaakopv goiv hnyouv. Maiv gunv ninh ei jienv hnyouv hanc zoux, mv baac ninh benx Ziouv nyei mienh. Naaiv se benx gorn-baengx, dongh mbuo oix zuqc faix fim nyei. Gorngv taux ganh dauh mienh se benx zien Giduc mienh nyei fai? Maaih mienh camv haic mangc buatc maiv hnangv Giduc mienh. Yie kaav deix dingc hnyouv gorngv, mv baac ninh mbuo se zeiz Giduc mienh nyei fai maiv zeiz? Ninh mbuo se yiem Tin-Hungh nyei buoz. Ninh mbuo zoux nyei se maiv daan zoux sic daaih hnangv Giduc mienh hnangv, yaac maiv maaih zorng-zengx gorngv ninh mbuo se benx Giduc mienh. Yaakopv nyei maengc yaac fih hnangv nyei. Maiv maaih zorng-zengx fih hnangv nyei. Cuotv liuz maaih nzunc baav Tin-Hungh hinc bun ninh buatc, ninh yaac muangx Ziouv nyei waac. Yaakopv se zoux Tin-Hungh nyei zorng-zengx yiem naaiv baamh gen, mv baac se maiv zeiz kuv zorng-zengx. Mv baac ninh maiv haih hnangv naaic nor zoux jienv mingh. Hnangv naaic, Tin-Hungh oix liuc leiz ninh. Tin-Hungh zoux bun ninh waaic fangx weic oix bieqc duqv taux ninh. Tin-Hungh oix njaaux mbuo caux jienv. Ninh zipv haaix dauh zoux dorn, ninh yaac longc biaav fitv. Hipv^lu 12 zaang 6 yiemc. Naaic se Tin-Hungh nyei za'eix. Tin-Hungh hnangv naaic nor mborqv njaaux. Lotv yaac buatc hnangv maiv zeiz Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mv baac ninh se zeiz nyei, weic zuqc Bide gorngv, weic Lotv zoux kuv mienh, ninh ziouc haiz hnyouv mun haic. 2 Bide 2 zaang 8 yiemc. Mv baac Lotv oix zuqc za'gengh jiex douz. Ninh yiem So^ndom Zingh caux Go^mo^laa Zingh nyei douz duqv maengc cuotv daaih. Naaiv se Lotv buangh nyei. Yaakopv duqv hoqc yiem hlang jiex wuov kang, maaih ninh nyei domh nauz Laa^mbaan zoux hlo jiex wuov dauh. Yaakopv hoqc taux duqv biux. Yaakopv gorngv waac div hoqc sou nyei mienh. Ninh gorngv oix zuqc longc ziangh hoc gauh camv 20 hnyangx cingx daaih hoqc ziangx ninh oix zuqc doqc sou hniev haic. Laa^mbaan duqv tiuv dingc daaih nyei gong-zinh 10 nzunc. 2 hnyangx, Yaakopv caux Laa^mbaan aengx ganh liepc jiez ngaengc waac. Yaakopv yaac nyiemc suei. Naaiv se Yaakopv buangh nyei. Naaiv zaang nyei Ging-Sou se ninh bun kouv nyei mienh maaih qaqv, yaac bun mau nyei mienh henv jiez daaih. I^saa^yaa Sou 40 zaang 29 yiemc. Mbuo mangc taux Yaakopv buangh nyei 32 zaang 1 taux 2 yiemc. Yaakopv gan jienv jauv mingh wuov zanc, maaih deix Tin-Hungh nyei fin-mienh daaih buangh ninh. Yaakopv buatc fin-mienh, ninh gorngv, Naaiv se Tin-Hungh nyei baeng. Ninh ziouc cuotv wuov norm dorngx nyei mbuox heuc Maa^haa^naa^im. Tin-Hungh jiez gorn baeng zaqc nyei dorh Yaakopv nyei maengc, dorh ninh nyei maengc longx jienv faaux. yaac bun ninh nyei maengc fu-sux Ziouv, yaac zoux Ziouv nyei zien zorng-zengx. Mbuo aengx mangc da'faam taux da'hmz yiemc. Yaakopv paaiv deix douc fienx mienh mingh ndaangc taux Se^i Deic, E^ndom Deic-Bung, lorz ninh nyei gorx, Esaau. Ninh yaac njaaux ziangx waac ninh mbuo. Ninh gorngv, Meih mbuo oix zuqc hnangv naaiv nor mbuox yie nyei ziouv, Esaau oc. Mbuox ninh, Meih nyei bou, Yaakopv, gorngv, Yie mingh caux Laa^mbaan yiem taux ih zanc, yie maaih ngongh, lorh, ba'gi yungh caux yungh, maaih nouh gauv nouh beiz. Yie paaiv mienh mingh mbuox meih. Yie nyei ziouv, tov meih nqoi fim nqoi eix bun yie. Yaakopv corc guaix haic maiv zeiz? Ninh maiv haih bungx guangc dongh ninh caux Laa^mbaan yiem wuov zanc buangh nyei jauv-louc. Ninh nzuonx ninh nyei deic-bung. Ninh jangx duqv nyei, dongh ninh buangh Esaau nqa'haav laai wuov nzunc se 20 hnyangx jiex daaih aqv. Dongh Esaau qiex jiez haic ninh wuov zanc, samx mangc, Yaakopv fungx ninh nyei bou yaac jaa jienv waac ninh nyei bou oix zuqc hnangv haaix nor gorngv, oix zuqc hnangv naaiv nor dau. Dongh meih nyei bou, Yaakopv, nyei, ninh fungx naaiv deix saeng-kuv daaih zoux zingh nyeic bun ninh nyei ziouv, Esaau. Yaakopv ganh yaac gan jienv nqa'haav daaih. Zinh ndaangc Yaakopv duqv nduov ninh nyei die weic oix duqv sung gouv nyei leiz. Ninh se maiv zeiz kuv mienh, yaac caangv Ziouv nyei fuqv mingh. Ih zanc Yaakopv nyei waac duqv tiuv mingh mi'aqv. Yie hnamv daaih Yaakopv duqv hoqc yiem ninh nyei domh nauz Laa^mbaan daaih. Yie nyei ziouv, Esaau, meih nyei bou, Yaakopv. Da'luoqc yiemc. Douc fienx mienh nzuonx taux Yaakopv wuov gorngv, Yie mbuo taux meih nyei gorx, Esaau, wuov mi'aqv. Ih zanc ninh daaih buangh meih, aengx maaih 400 dauh mienh caux jienv ninh daaih. Naaiv deix fienx zoux bun Yaakopv gamh nziex haic, weic zuqc ninh maiv hiuv duqv maaih haaix nyungc eix leiz. Esaau maiv duqv gorngv taux ninh oix zoux nyei bun wuov deix bou hiuv. Yie hnamv daaih, Yaakopv naaic ninh nyei bou muonc nyei. Yaakopv maiv hiuv dingc Esaau oix hnangv haaix nor zoux. Da'cietv taux da'betv yiemc. Yaakopv gamh nziex haic yaac nzauh haic aqv, ziouc zorqv gan ninh daaih nyei mienh caux ngongh guanh, ba'gi yungh guanh, yungh guanh, caux lorh torh bun nqoi zoux i guanh. Ninh yiem hnyouv hnamv, se gorngv Esaau daaih zoux waaic daauh guanh, da'nyeic guanh corc haih biaux duqv ndutv. Yaakopv hnamv daaih ninh dengh dengh buangh zuqc kouv nyei sic aqv. Ninh bun nqoi ninh nyei mienh daaih zoux i guanh, ninh se guai haic. Ninh hnamv daaih, se gorngv ninh nyei gorx oix mietc nzengc yietc guanh nor, aengx maaih guanh haih biaux duqv cuotv mingh. Samx mangc Yaakopv zoux nyei sic, ninh haiz hnyouv nzauh haic, daux gaux tov Tin-Hungh. Da'juov taux da'ziepc yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Yaakopv daux gaux gorngv, Yie nyei ong, Apc^laa^ham, nyei Tin-Hungh caux yie nyei die, I^sakc, nyei Tin-Hungh aac, O Ziouv, meih mbuox yie nzuonx yie ganh nyei buonc deic-bung, yie nyei cien-ceqv muoz-doic nyei dorngx, meih yaac oix bun yie duqv longx. Yie maiv puix meih ndongc naaiv korv-lienh ziepc zuoqv nyei zoux bun yie, meih nyei bou. Jiex Jor^ndaen Ndaaih wuov zanc, yie kungx maaih nduqc diuh biaav-mbiaac hnangv. Ih zanc yie aengx nzuonx maaih naaiv deix i guanh mienh caux saeng-kuv. Mbuo buatc taux Yaakopv daux gaux tov Tin-Hungh, Apc^laa^ham nyei Tin-Hungh, I^sakc ninh nyei die nyei Tin-Hungh. Yie jiez gorn buatc Yaakopv nyei maengc se tiuv dien mi'aqv. Naaiv se benx daauh nzunc, dongh yie buatc Yaakopv gorngv, Yie maiv puix meih ndongc naaiv korv-lienh ziepc zuoqv nyei zoux bun yie, meih nyei bou. Naaiv se benx daauh nzunc dongh Yaakopv nyiemc. Ei Ziouv mangc ninh se benx zuiz-mienh. Maaih Giduc mienh camv haic maiv nyiemc ninh se benx zuiz-mienh. Yie hiuv duqv Tin-Hungh nyei bou, dongh hnamv daaih gorngv ninh se benx zuiz-mienh. Ninh mbuox yie taux ninh zoux nyei sic, ninh gorngv ninh duqv njoux mi'aqv. Ih zanc ninh maiv zeiz zuiz-mienh aqv. Mv baac ninh corc benx zuiz-mienh nyei. Mbuo dauh dauh duqv njoux se Ziouv nyei en. Mbuo maaih maengc ziangh jienv nyei ziangh hoc mbuo corc maaih pou-tong nyei jauv maiv puix Tin-Hungh. Tin-Hungh yaac maiv bun bieqc tin-dorngh. Naaiv se benx gorn-baengx, dongh Ziouv ceix siang-maengc bun mbuo. Loz nyei se maiv haih zorc aqv. Yaakopv gorngv ninh maiv puix. Haaix dauh jiez gorn mingh lorz Tin-Hungh, ninh ziouc buatc Tin-Hungh caux ninh gorngv waac. Yaakopv gorngv dongh horpc zuqc hietv hnyouv nyei. Jiex Jor^ndaen Ndaaih wuov zanc yie kungx maaih nduqc diuh biaav-mbiaac hnangv. Ih zanc yie aengx nzuonx maaih naaiv deix i guanh mienh caux saeng-kuv. Mbuo aengx mangc Ging-Sou yiem 11 taux 12 yiemc. Tov meih njoux yie biaux ndutv yie nyei gorx, Esaau, nyei buoz-ndiev, weic zuqc yie gamh nziex ninh oix daaih daix nzengc yie mbuo, liemh sieqv dorn caux fu'jueiv daix nzengc. Ziouv gorngv jiex, Yie oix bun meih duqv longx, yaac bun meih nyei zeiv-fun ndongc koiv-hlen nyei saa-ziou camv, zungv saauv maiv zienx. Mbuo buatc naaic muonz Yaakopv gengh haiz nzauh haic. Ninh ziouc gengh longc hnyouv daux gaux tov Tin-Hungh. Mbuo aengx mangc Yaakopv mbenc jienv buangh Esaau, 13 taux 15 yiemc. Wuov muonz Yaakopv hitv wuov norm dorngx, ninh ginv cuotv deix ninh maaih nyei ga'naaiv zoux zingh nyeic bun ninh nyei gorx, Esaau. Ninh zorqv cuotv 200 dauh yungh nyeiz, 20 dauh yungh gouv, caux 200 dauh ba'gi yungh nyeiz, 20 dauh ba'gi yungh gouv, caux 30 dauh lorh torh dorh jienv dorn nyei, caux 40 dauh ngongh nyeiz, 10 dauh ngongh gouv, caux 20 dauh lorh nyeiz, 10 dauh lorh gouv. Ih zanc Yaakopv hnyouv jangv haic. Mbuo aengx mangc 16 yiemc. Ninh bun nqoi yietc nyungc zoux yietc guanh, yietc guanh bun yietc dauh bou goux. Ninh aengx mbuox bou, Meih oix zuqc horngh saeng-kuv mingh ndaangc yie, yietc guanh caux yietc guanh oix zuqc leih saa deix. Mbuo aengx buatc taux naaiv se Yaakopv nyei za'eix. Yaakopv fungx yietc guanh saeng-kuv camv nyei weic bun ninh nyei gorx. Daauh guanh mingh taux Esaau, Esaau oix naaic, Naaiv se haaix nyungc? Bou oix dau, Yie dorh jienv Yaakopv, meih nyei bou, nyei zingh nyeic daaih bun meih. Esaau oix zipv jienv naaiv deix zingh nyeic, liuz aengx geh jienv maaz jiex mingh deix dien, aengx buatc da'nyeic guanh saeng-kuv se maaih saeng-kuv camv fih hnangv nyei. Liuz Esaau oix naaic bou, Meih oix mingh haaix? Naaiv deix bou oix dau, Yie oix mingh buangh Esaau. Yie se Esaau nyei youz, Yaakopv, dorh jienv naaiv deix zingh nyeic daaih bun meih. Esaau oix dau, Yie se Esaau. Jaa-ndaangc Esaau oix buangh Yaakopv, Esaau zungv hnyouv mau aqv. Yaakopv daux gaux tov Tin-Hungh yaac tov Ziouv jangx taux. Yaakopv daux gaux gorngv, O Ziouv, meih mbuox yie nzuonx yie ganh nyei buonc deic-bung, yie nyei cien-ceqv muoz-doic nyei dorngx. Meih yaac oix bun yie duqv longx. Mv baac Yaakopv sienx Tin-Hungh nyei fai maiv sienx? Maiv sienx. Ninh duqv mbenc ziangx naaiv deix za'eix duqv biux mengh taux ninh maiv bungx hnyouv yietc deix Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz aac, maaih ziex nzunc mbuo yaac hnangv naaiv fih hnangv nyei. Mbuo dorh mbuo kuonx hnyouv nyei jauv dorh mingh daux gaux jouh Tin-Hungh, mbuox Tin-Hungh. Mbuo daux gaux liuz, mbuo aengx dorh naaiv deix jauv nzuonx daaih aqv. Mbuo maiv zeiz gengh sienx Tin-Hungh zeiz nyei fai? Mbuo maiv duqv bungx hnyouv ndongc haaix. Mbuo aengx mangc Ging-Sou 17 taux 20 yiemc gorngv, Yaakopv yaac gorngv mbuox mingh ndaangc wuov dauh, Buangh zuqc yie nyei gorx, Esaau, wuov zanc, ninh naaic gaax meih, Meih nyei ziouv dongh haaix dauh? Caux meih mingh haaix? Mingh ndaangc naaiv deix saeng-kuv se haaix dauh nyei? Oix zuqc hnangv naaiv nor dau, dongh meih nyei bou, Yaakopv, nyei. Ninh fungx naaiv deix saeng-kuv daaih zoux zingh nyeic bun ninh nyei ziouv, Esaau. Yaakopv ganh yaac gan jienv nqa'haav daaih. Yaakopv njaaux ziangx da'nyeic caux da'faam aengx caux dauh dauh horngh saeng-kuv nyei mienh. Buangh Esaau nyei ziangh hoc oix zuqc dongh joux waac gorngv. Meih mbuo oix zuqc gorngv, Meih nyei bou, Yaakopv, gan jienv yie mbuo nqa'haav daaih. Weic zuqc Yaakopv yiem hnyouv hnamv, Yie fungx zingh nyeic mingh ndaangc, nunc jienv ninh nyei hnyouv, Yie duqv buatc ninh nyei hmien nziex ninh caux yie zoux horpc mv bei. Naaiv se Yaakopv nyei za'eix, Esaau, buangh liuz yietc guanh, liuz aengx buangh yietc guanh. Mbuo aengx mangc 21 taux 23 yiemc. Yaakopv fungx zingh nyeic mingh ndaangc, ninh ganh aeqv, aengx bueix muonz wuov ndopv-liuh ciangv. Wuov muonz Yaakopv jiez sin dorh ninh nyei i dauh auv, i dauh nouh beiz, caux ninh nyei 11 dauh fu'jueiv, yangh Yapv-mborqc Ndaaih nyei jauv-bouc, jiex wuov ngaanc ziqc Yapv-mborqc Ndaaih. Ninh aengx fungx ninh nyei yietc zungv ga'naaiv jiex nzengc. Naaiv muonz se benx Yaakopv longc jienv jiex, dongh ninh jiex ziqc Yapv-mborqc Ndaaih nyei deic-bung, se huaang-huaang wuov. Naaic muonz Yaakopv yiem naaic, ninh se maiv maaih baengh orn yietc deix, yaac haiz gamh nziex haic. Tin-Hungh maiv duqv heuc Yaakopv zorqv Esaau nyei sung gouv leiz, fai longc ninh ganh nyei za'eix hnangv ninh zoux nor. Tin-Hungh oix bun ninh naaic muonz Yaakopv fungx nyungc-nyungc jiex Yapv-mborqc Ndaaih mi'aqv. Mv baac ninh aengx jiex wuov ngaanc ziqc Yapv-mborqc Ndaaih. Se gorngv Esaau daaih nor, ninh oix daix Yaakopv, liuz bun ninh hmuangv doic mingh. Yaakopv ganh nduqc dauh yiem hnangv. 24 yiemc, kungx zengc ninh ganh yiem wuov hnangv, aengx maaih dauh mienh daaih caux ninh borngz jaax taux lungh aav lamh njang. Yaakopv maiv duqv borngz jaax weic zuqc ninh maiv maaih henh hnyouv caux haaix dauh borngz jaax. Naaic muonz haaix dauh daaih caux Yaakopv borngz jaax? Maaih mienh cai daaih camv gau, mv baac yie hnamv daaih se Giduc, dongh maiv gaengh daaih cuotv seix benx baamh mienh wuov zanc. Naaiv se yiem Ho^se^yaa zoux zorng-zengx. E^faa^im nyanc nziaaux, ziangh hnoi zunc jienv dong bung nyei nziaaux mingh. Ninh bun gorngv-baeqc caux zoux doqc nyei jauv jaa camv. Ninh caux Atc^si^lie laengz ngaengc waac, yaac bienh ga'lanv youh mingh bun I^yipv. Ziouv gox Yu^ndaa yaac ziux Yaakopv zoux nyei jauv oix dingc ninh nyei zuiz, yaac ei ninh zoux nyei sic winh bun ninh. Yiem maa nyei ga'sie gu'nyuoz ninh nanv jienv ninh gorx nyei zaux-nqo. Benx domh mienh nyei ziangh hoc ninh caux fin-mienh borngz yaac borngz duqv hingh. Ninh nyiemv yaac tov fin-mienh korv-lienh. Yiem Mbetc^en ninh buangh zuqc Tin-Hungh. Yiem wuov Tin-Hungh yaac caux ninh gorngv waac, se Ziouv, Nernh Jiex nyei Tin-Hungh, ninh nyei mbuox heuc Ziouv. Yiem Ho^se^yaa Sou 12 zaang da'1 taux da'5 yiemc. Naaiv se Ye^ho^waa dongh Giduc maiv gaengh daaih cuotv seix benx baamh mienh wuov zanc. Naaic muonz Giduc daaih caux Yaakopv borngz jaax. 25 yiemc. Wuov dauh mienh haiz ninh borngz maiv hingh Yaakopv, ninh ziouc muoqv Yaakopv nyei camv-zuih mbungv piatv mingh. Yaakopv gox aqv, mv baac maiv kangv nyiemc suei. Ninh se maiv zeiz nyiemc suei nyei mienh. Wuov dauh mienh ninh caux borngz jaax zoux gau, Ziouv zoux bun ninh waaic fangx mi'aqv. 26 yiemc. Wuov dauh mienh gorngv, Bungx yie maah! Lungh njang aqv niaa. Yaakopv dau, Meih maiv buang waaic yie nor, yie maiv bungx meih. Maaih haaix nyungc cuotv daaih? Yaakopv zorqv jienv Ziouv. Ninh maiv caux Ziouv borngz jaax weic zuqc se gorngv ninh caux Ziouv borngz jaax nor, ninh daanh Tin-Hungh mi'aqv. Naaic se maiv lamh longc. Maaih nduqc diuh jauv hnangv, dongh meih haih duqv zipv nyungc baav yiem Ziouv daaih, se meih oix zuqc zorqv jienv Ziouv. Apc^laa^ham duqv hoqc hiuv taux naaiv deix jauv-louc. Ninh hoqc hiuv muangx Tin-Hungh nyei waac. Ninh sienx Tin-Hungh. Tin-Hungh funx ninh caux Ziouv horpc hnyouv. Apc^laa^ham jomc za'eix maiv zorqv jienv Tin-Hungh. Se gorngv meih buangh zuqc hnangv ninh nor, meih oix zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh. Se gorngv meih zorqv jienv Ziouv nor, Ziouv oix tengx meih. Yaakopv nyei mbuox tiuv daaih heuc I^saa^laa^en. 27 taux 28 yiemc. Wuov dauh mienh naaic gaax, Meih nyei mbuox heuc haaix nyungc? Ninh dau, Yie heuc Yaakopv. Wuov dauh mienh gorngv, Yiem naaiv mingh meih nyei mbuox maiv heuc Yaakopv aqv. Meih nyei mbuox heuc I^saa^laa^en, weic zuqc meih caux Tin-Hungh borngz jaax yaac borngz duqv hingh, caux mienh borngz jaax yaac borngz duqv hingh. Ninh maiv zeiz oix nzaeng hingh nyei mienh, maiv zeiz guv guaix nyei mienh aqv, mv baac se benx I^saa^laa^en, weic zuqc meih caux Tin-Hungh borngz jaax yaac borngz duqv hingh, caux mienh borngz jaax yaac borngz duqv hingh. I^saa^laa^en Mienh pou-tong nyei sic oix cuotv daaih yiem naaiv dauh m'jangc dorn nyei maengc. Mbuo aengx mangc yiem 29 taux 30 yiemc. Yaakopv gorngv, Tov mbuox yie, meih nyei mbuox heuc haaix nyungc? Mv baac ninh dau, Meih weic haaix diuc naaic yie nyei mbuox? Ninh ziouc yiem wuov buang waac Yaakopv. Yaakopv gorngv, Yie hmien doix hmien buatc liuz Tin-Hungh, yie corc maaih maengc ziangh nyei. Ninh ziouc cuotv wuov norm dorngx nyei mbuox heuc Be^ni^en. Yaakopv duqv buatc Ziouv nyei fin-mienh se Giduc, maiv gaengh daaih cuotv seix benx baamh mienh wuov zanc. Tin Deic Douh 32 zaang 31 taux 32 yiemc gorngv, Yaakopv jiex Be^ni^en wuov zanc, mba'hnoi cuotv daaih aqv. Ninh ziouc la'mbai la'mbai nyei mingh aqv. Laaix Yaakopv zuqc wuov dauh mienh muoqv ninh nyei camv-zuih mbungv piatv mingh. Yiem naaic daaih taux ih zanc, I^saa^laa^en Mienh maiv nyanc camv-zuih mbungv nyei jaan. Tin-Hungh zoux bun Yaakopv waaic fangx weic bun ninh bieqc hnyouv. Liuz ninh ziouc bieqc hnyouv. Daauh dangh Yaakopv maiv nyiemc suei, naaic se benx ninh nyei pou-tong nyei. Ninh maiv haih hingh, mv baac ninh nyiemc suei liuz Ziouv zoux haaix nyungc? Zeiz nyei, Tin-Hungh liemh zeih hingh Yaakopv duqv nyei, weic zuqc Ziouv nyei qaqv se gauh henv. Mv baac Ziouv se maiv hingh Yaakopv. Liepc dingc hnyouv nyei ninh maiv kangv. Samx mangc Tin-Hungh longc nyei za'eix, Ziouv muoqv ninh nyei camv-zuih mbungv. Ziouv muoqv hnangv, ninh ziouc suei mi'aqv. Mv baac Ziouv hnangv naaiv njaaux Yaakopv. Yaakopv yaac zorqv jienv Ziouv. Ziouv gorngv, Bungx yie maah! Yaakopv aengx gorngv, Meih maiv buang waac yie nor, yie maiv bungx meih. Ninh zorqv jienv Ziouv yaac caux borngz jaax. Yiem naaiv jiex mingh, Yaakopv duqv biux mengh taux ninh nyei lingh wuonh nyei maengc. Meih oix buatc Yaakopv nyei maengc liemh zeih tiuv mi'aqv. Mv baac zoux gau ninh se benx Ziouv nyei mienh. Daauh nyungc ninh mbuo yiem Haalaan nyei biauv, ninh se ei hnyouv hanc zoux. Ih zanc yiem Be^ni^en Yapv^mborqc Ndaaih, mbuo buatc ninh borngz jaax. Yiem naaiv jiex mingh taux yiem I^yipv Deic-Bung, mbuo buatc ninh se benx sienx fim nyei mienh. Daauh dangh se ei hnyouv hanc zoux, yaac kaux ganh nyei qaqv, ganh nyei banh zeic. Zoux gau ninh se benx yietc dauh maaih sienx fim nyei mienh. Yiem Siang-Ngaengc Waac aengx maaih yietc dauh Yaakopv nyei zeiv-fun mbuox heuc Saulo, yiem Taasatv Zingh. Duqv gorngv mbuox mbuo taux borngz jaax nyei jauv yiem Lomaa da'7 zaang, se maaih buo douc ziangh hoc. Dongh ninh goiv hnyouv wuov zanc, ninh hnamv daaih Giduc Mienh nyei maengc se maiv aqc bun ninh. Ninh haih ei jienv zoux duqv nyei, mv baac zien-zien nor se maiv haih ei jienv zoux. Yie oix zoux nyei kuv sic, yie yaac maiv zoux. Mv baac dongh yie maiv oix zoux nyei waaic sic, yie corc zoux jienv mingh. Lomaa da'7 zaang 19 yiemc. Zoux gau Baulo buatc loz-maengc se maiv maaih haaix nyungc longx, mv baac maiv maaih qaqv yiem siang-maengc. Zoux gau ninh gorngv, Zongc zingh Tin-Hungh, ninh bun mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc njoux cuotv yie. Wuov nyungc, yiem yie nyei hnyouv, yie oix ei jienv Tin-Hungh nyei leiz zoux. Mv baac yie ziux baamh mienh nyei hnyouv zoux, kungx gan bun yie baamz zuiz wuov nyungc leiz hnangv. Lomaa Sou da'7 zaang 25 yiemc. Naaic se yiem mbuo nyei maengc cuotv daaih, mbuo maaih loz-maengc, yaac maiv haih zoux haaix nyungc bun Ziouv horpc hnyouv. Baulo aengx gorngv daaux jienv mingh se doix-dekc Ziouv. Hnangv naaic, haaix dauh kungx hnamv taux baamh mienh zoux nyei sic, wuov dauh benx Tin-Hungh nyei win-wangv, weic zuqc ninh maiv ei Tin-Hungh nyei leiz-latc, zungv maiv haih ei jienv zoux. Ei ganh nyei hnyouv hanc zoux wuov deix maiv haih zoux horpc Tin-Hungh. Lomaa da'8 zaang da'7 taux da'8 yiemc. Ei hnyouv hanc zoux se maiv haih zoux bun Tin-Hungh horpc hnyouv. Zoux gau, Baulo kaux Singx Lingh ziouc duqv hingh jiex nyei maengc. Dongh leiz-latc zoux maiv duqv nyei, Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc haih zoux duqv nyei. Mbuo hnangv haaix nor haih zoux duqv? Naaiv deix jauv maiv haih cuotv daaih, Se gorngv mbuo maiv nyunc bun Tin-Hungh gunv nzengc mbuo nyei maengc, naaiv se dongh meih liepc dingc hnyouv duqv siang-zeix jiex, nyunc muangx Tin-Hungh. Naaic se dongh Yaakopv duqv zoux nyei. Ninh duqv hingh se maiv zeiz weic ninh borngz taux duqv daaih, mv baac ninh nyiemc suei mi'aqv. Naaiv deix sic cuotv daaih se weic benx nyungc zeiv bun mbuo. Mangc Da'yietv Ko^lin^to da'10 zaang 11 yiemc hnangv naaic gorngv, Mienh muoz aac, laengz zingh Tin-Hungh, dongh ih hnoi mbuo duqv hoqc nyei Ging-Sou gengh njaaux duqv mbuo camv, yaac za'gengh orn mbuo nyei hnyouv, yaac bun mbuo haih ei, bun mbuo haih gan jienv zoux. Mbuo lorz Tin-Hungh se mbuo zuqc nyiemc sueix caux Tin-Hungh, liuz mbuo zorqv jienv Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo. Eix leiz se mbuo gengh qiemx zuqc Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ganh bun mbuo hoqc hiuv liuz mbuo yaac haih ei jienv zoux. Tov Ziouv ganh caux mbuo yiem yaac ceix fuqv mbuo yietc zungv dauh dauh nyei maengc oc. Mbuo mangc taux yiem naaiv lungh ndiev, maaih mienh laaix seix zaangc bungx ndortv Ziouv. Ninh mbuo maiv oix ceix sienx fim, maiv oix fu-sux Ziouv nyei gong, yaac maiv oix baaux ceng maiv Yesu. Ninh mbuo maiv oix muangx maiv faaux, maiv jangx taux maiv ceix nyei en-zingh, dongh fongc horc fungx suonv bun maiv Ziouv. Njoux Ziouv aac, tov meih tipc qaqv bun yie, bun yie haih sienx dingc meih ganh hnangv, bun yie maaih jorm hnyouv fu-sux meih. Ziouv aac, tov meih ziux gouv jienv yie. Yie hnamv taux yungz maengc nyei nyanc hopv, zoux bun yie haih bungx ndortv Njoux Ziouv. Mv baac hnamv taux Ziouv Yesu sieqv ganh, daaih yiem ziepc nzaangc jaax weic yie zuiz. Tov bun yie benx meih nyei fu'jueiv, bun yie hiuv duqv meih nyei za'eix. Hnangv naaic yie cingx maiv haih hnamv hnyouv, maiv gunv jomc kouv yie yaac fu-sux meih. Yesu meih. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.